Bueno, nuestro pequeñín tiene ahora 7 semanas y 6 días. Todavía es muy chiquitito, pero hoy vamos a hacer la primera intentona a ver si conseguimos escuchar su corazón con esto. El Angel Sounds es nuestro Doppler fetal, así que vamos a probar. Primero me he hecho un poquillo de crema. Lo ideal es ponerse el gel transductor, pero como no lo tengo y total vale mucho dinero, esto hace el mismo efecto y se va a escuchar igual de bien si es que conseguimos escucharlo ya. Supongo que se escuchará muy suavecito porque el corazoncito es minúsculo. A ver si hay suerte. A ver si de medio ladito.